So, da is uns Gothic doch glatt wieder abgestürzt. Tja, was hammer denn da unten? So, genau da waren mer. Da hinten hammer doch den Templer umgenietet. So. Und genau da sind mer abgestürzt. Genau da speichern mer jetzt. So. Da können mer nicht um. Oder besser gesagt noch nicht. So, und jetzt is uns die Sach gleich nochmal abgestürzt. Man merkt, wir kommen den Schläfer näher. So. Zwei Schamanen fehlen uns noch. Ach, wen hammer denn da? Oh. Einer wär mir eigentlich fast lieber. Aber zwei. So, was hammer denn da so an Zaubersprüchen? So, Skelette beschwören. Und nochmal. So, die Herrschaften. Auf in den Kampf. So, das haben se fein gemacht. So, da haben wir einen Schalter. Mal schauen, was der auslöst. Nix. So, wie geht's da hinten weiter? Aha. Da sind zwei. So. Da haben wir noch einen Schalter. Ja. So, hammer da noch en dritten. Ah ja, da hammer noch en. So, da hammer Tränke. Und noch en Schalter. Das schaut doch gut aus. Jetzt kenne mer da ummi. So. Aha, da tun mer den ganzen Weg zurückrenne. So, wo is meine Armee der Finsternis? Ach, die sin nimmer da. Naja, mir kenne uns nei herzaubern. Wenn nötig. So, schnell speichern. Bevor wieder irgendwas sich aufhängt. Uns fehlen uns noch zwei Schamanen. Ich hoff, wir haben noch keinen übersehen. Drei haben wir bis jetzt niedergemacht. Und normal treffen wir noch auf die zwei anderen. Wenn nicht, dann dürfen wir wieder ein bissel umeinander suchen. Oder eigentlich zwei Wege? Wo sin wir denn wie gekommen? Von der Oma. Wo geht's denn eigentlich da hin? Oh. Ach, da sin wir da unten. Aber da schauen wir jetzt gleich nach, nicht, dass wir was übersehen. Aha. So, was passiert denn da? Oh. Das war der Special Move. Kenne mer do irgendwie ummi? Na. Oder? Tja, ich kann mich gar net erinnern, ob ich do jemals drin war. Aber jetzt renne mer erstmal zurück zu der Hütten do, die mitten im Lavasee steht. Oder so ähnlich. Tja, es wird nix ausgeschnitten an Fehlversuchen oder Abstürzen oder was sonst so vorkommt. Ah ja, da haben wir jetzt noch so einen Schamanen. So, nochmal speichern. Lieber einmal zwei statt einmal zu wenig.